Messieurs les présidents, j'hésite toujours entre l'emploi de plusieurs langues. Mais comme nous sommes où nous sommes, je vais commencer en luxembourgeois. Vous êtes cette Luxembourgeois. La moitié du pays est là. Es ist froh, ein daheim zu sein. Wird selten vorkommt, dann ist ich noch froh, dass ihr alle gut hier seid. Hier im Europäischen Gerichtshof, die wichtigste europäische Institution, die wir hier im Land haben. Es wäre besser gewesen, wir wären alle gut hier, aber was das Gericht hier, und wir sind hoffentlich, dass wir hier die Präsenz von denen haben, die das interpretieren, was Parlament, Conseil und Kommission zusammen machen, also zusammen verbrechen. Donc je suis très heureux d'être de retour dans la capitale de mon pays et d'être ici à la Cour de justice, dans la même salle d'ailleurs, où j'ai été assermenté comme président de la Commission. Et j'ai été le premier président de la Commission qui a fait son serment en 3 langues, y compris le luxembourgeois, ce qui n'est pas prévu par le traité et par les arrangements qui sont les nôtres, mais il faut à chaque fois et à chaque instant innover tant qu'on le peut. Je suis supposé faire la description de mon parcours. Moi, j'aurais pu faire la description du parcours de mon ami Martin Schulz, parce que je le connais trop, mais je suis son ami et donc j'aurais pu dire ce que lui, il a dit. Et lui, il aurait pu décrire mon parcours parce qu'il le connaît bien, puisque les 2 parcours se ressemblent. Moi, j'ai 61 ans, donc visiblement plus jeune que le président du Parlement européen, mais nos jeunesses furent exactement les mêmes. Pourquoi est-ce que je suis devenu européen au vrai sens du terme, tout en restant luxembourgeois, et comme le régionalisme existe même au Luxembourg, un homme du sud profond du Luxembourg, sidérurgique par essence? Parce que lorsque j'étais jeune, mon père m'a raconté sa vie. Oui, il me l'a raconté, mais il ne l'a pas raconté intégralement. Il est décédé il y a 2 mois. Et je trouve dans ces papiers le vrai récit, celui qui est de guerre. Les Luxembourgeois nés entre 20 et 27 ont été enrôlés de force dans les armées allemandes. Et mon père ne m'a jamais raconté cela lorsque j'étais enfant ou jeune, parce qu'il ne voulait pas me voir souffrir. Maintenant, je lis tout ça. Le jour où il quitte son village au nord du Luxembourg, jeune, 17 ans, le voyage le plus long qu'il avait effectué était un village entre son village et cette ville de Wils, au nord du Luxembourg, 5 km. Et puis, après 3 semaines, il se retrouve en Russie. Je ne savais pas que la Russie existait. Ça s'appelait Union soviétique pour le reste à l'époque. Et donc, il a commencé la guerre en tant que soldat allemand qui était enrôlé de force et contre son gré par l'occupant allemand. Et il a terminé la guerre en tant que prisonnier russe. Parce que les Russes, qui jusqu'à ce jour ne connaissent pas la géographie européenne et ne savent pas où se trouvait exactement le Grand-Duché de Luxembourg, l'ont emprisonné parce qu'ils le croyaient être allemand. Mon père, lorsque j'avais 15, 16 ans, m'a dit, voilà, vous êtes en charge de l'histoire de l'Europe qui sera, et ne faites pas les erreurs qui furent les nôtres. Entendez-vous, discutez, ne tirez pas les uns sur les autres. J'étais un jeune ministre du budget en 85, du dernier siècle. J'ai présidé un conseil budget pendant 48 heures sans interruption et sans douche. L'atmosphère était en conséquence. Et je suis revenu chez moi et mon père était en train de mettre de l'ordre dans mon jardin, entreprise dont je suis strictement incapable jusqu'à ce jour. Et alors je viens, il dit, d'où est-ce que tu viens? Je dis, je viens de Bruxelles, c'était de la merde, nous étions là pendant 48 heures, discuter, décider. Il a dit, lorsque
j'avais 10 ans de moins que toi, parce que j'étais un jeune ministre à l'époque, on nous tirait dessus. Alors, soyez heureux de pouvoir discuter sans vous tirer dessus. Et il faut rendre grâce, en les remerciant, à la génération de guerre. Parce que ceux qui sont revenus en 1945 des champs de bataille et des camps de concentration dans leurs villages et villes détruits, ils ont fait de cette éternelle prière d'après-guerre, plus jamais la guerre, un projet politique qui déploie ses effets bénéfiques jusqu'à ces jours. Et donc, nous qui sommes plus jeunes, et vous êtes encore outrageusement plus jeunes que les trois présidents, nous devons être reconnaissants à ceux qui, au pire moment de la tragédie continentale, ont su rassembler dans un élan dirigé vers l'avenir toutes les meilleures énergies de l'Europe. Mais on n'arrive pas à expliquer l'Europe à ceux qui sont plus jeunes en faisant référence à une guerre que nous-mêmes, nous n'avons pas dû vivre. Mais nous connaissons les récits de guerre de nos pères et de nos mères et de nos grands-pères. D'ici, Martin Schulz l'a dit, 20 années, il n'y aura même plus de grands-pères qui pourront raconter l'histoire de l'Europe avant que l'Europe ne fût vraiment l'Europe. Et donc, nous sommes, notre génération, en charge de la transmission du savoir continental vers les autres générations qui viendront après nous. Mais on n'arrive pas à convaincre les jeunes Européens de la nécessité de l'Europe en se référant au pire moment, aux martyrs, aux tragédies européennes. Il faut expliquer l'Europe à travers les perspektiven qui sont devant nous. Am Anfang des 20. Jahrhunderts war Europa, so wie es heute ist, der kleinste Kontinent. Europa ist der kleinste Kontinent. Wir denken immer, wir wären die Herren der Welt. Wir sind überhaupt nichts in der Welt. Und wenn immer ein Europäer sich dazu emporschwang, Herr der Welt zu werden, ging es schief. Und Gott sei Dank. Europa ist der kleinste Kontinent. Europa, das heißt heute 25% der globalen Wertschöpfung, des globalen Bruttoinlandproduktes. In 10 Jahren, in 15 Jahren wird Europa noch zu 15% zur globalen Wertschöpfung beitragen. Schon heute entstehen 80% des Wachstums außerhalb der Grenzen der Europäischen Union. Wir werden also nicht ärmer, aber wirtschaftlich weniger einflussreich. Und wir sind demografisch auf dem absteigenden Ast. Am Anfang des 20. Jahrhunderts war ein Fünftel der Menschheit europäisch. Jetzt gibt es noch 11% Europäer. Und Mitte des Jahrhunderts wird es noch 4% Europäer geben. 4% Europäer auf 10 Milliarden Menschen. Und das werden wir nicht ändern können. Die Kommission kann vieles. Sie kann aber nicht die kontinentale Libido anfachen. Das wird uns nicht gelingen. Insofern müssen wir uns mit diesen, ja, wenn das Parlament ein bisschen was dazu tut, dann könnte es vielleicht gelingen. Aber jedenfalls müssen wir davon ausgehen, dass wir klein bleiben, wirtschaftlich einflussarmer werden und anteilmäßig an der Weltbevölkerung abnehmen werden. Wer jetzt denkt, jetzt wäre die Stunde gekommen, und viele denken das, wieder in das nationale Klein-Klein zurückzukehren. Wer jetzt denkt, dass die Stunde Europas hinter uns läge und nicht erst vor uns läge, der irrt sich fundamental. Wenn ich nicht Luxemburger wäre, würde ich vor der europäischen Kleinstaaterei warnen. Obwohl kleine Länder so viel zu bestimmen haben sollten wie größere Länder. Luxemburg ist ja ein Großherzogtum, das zwischen zwei kleinen Republiken eingepfercht ist. Und dass der Nachbar ein kleines Königreich ist und kein Großherzogtum. Aber wir müssen wissen, dass wir in Europa zusammenarbeiten müssen. Und damit dieses europäische Projekt am Leben bleibt, braucht es a. die erfolgreiche Zusammenarbeit zwischen Parlament und Kommission. Das läuft zurzeit fast zur Perfektion. Wir müssen die europäische Demokratie stärken.
Ich bin der erste Kommissionspräsident, der nicht, wie der Gerichtshofspräsident gesagt hat, indirekt gewählt wurde. Das mag sich dem juristischen Sachverstand entziehen, dass es bei der letzten Europawahl Spitzenkandidaten gab. Einer steht hier, einer sitzt da. Ich habe die Wahl gewonnen. Er hat sie nicht verloren, weil wir haben gemeinsam gegeneinander Wahlkampf geführt mit inhaltlichen Festlegungen, die sich zum Verwechseln ähnlich sahen. Demokratie muss gestärkt werden und wir müssen die soziale Dimension Europas stärken. Das treibt mich weil mein Vater auch Gewerkschaftler war. Ich bin auch früh froh, meinen früheren Arbeitsminister hier begrüßen zu dürfen, der weniger erfolgreich war als ich. Ich war es länger, ich war da 17 Jahre lang, aber ich höre, dass er ein guter Richter geworden ist, hast du mir jedenfalls gesagt. Europa muss sozialer werden. Wir können es nicht tolerieren, dass eine neue, verlorene Generation heranwächst, weil es so viele jugendliche Arbeitslose in Europa gibt, vornehmlich in den sogenannten Programmländern Griechenland, Spanien, Portugal, andere. Und wir müssen gegen das soziale Dumping kämpfen. Ursache, wieso und weshalb die Europäische Kommission einen neuen Richtlinienentwurf zur Entsenderichtlinie vorgelegt hat. Wenn wir es zulassen, weil wir uns falsch bewegen, dass die arbeitenden Menschen sich mehr und mehr von Europa entfernen, dann gehen wir einen schweren Weg, wie wir auch einen schweren Weg gehen würden, wenn wir nicht sofortige Lehren aus der jüngsten europäischen Geschichte ziehen würden. Das heißt, dass weder die Europäische Union noch in der Folge die Europäische Kommission sich in alle Detailaspekte des täglichen Lebens der Bürger Europas einmischen darf. We have to be big on big issues, small, modest, reluctant, timid on smaller issues. Reason why the Commission was withdrawing hundreds of pieces of legislation. Reason why we are introducing in the legislative process only 23 initiatives per year, whereas the previous commissions were launching 130 initiatives per year. Also wir müssen besser werden. Wir brauchen nicht mehr Europa, wir brauchen ein besseres Europa. Und deshalb müssen wir auch versuchen, die jungen Menschen in Europa, die Hoffnungsträger sind, weil die tragen die Kraft der Machenden in sich und nicht die Weisheit der Zurückblickenden. Wir müssen auch junge Menschen wieder von Europa, seiner Nützlichkeit und seiner Einflussnahme in der Welt überzeugen. Wissen Sie, Europa ist keine Erfindung für sich selbst. Europa wird nur etwas werden, wenn wir mit den Nationalstaaten, sprich mit den Nationen zusammenarbeiten. Die Nationen sind keine provisorische Erfindung der Geschichte, sie sind auf Dauer eingerichtet. Gegen die Nationen kann man Europa nicht auf die richtige Umlaufbahn bringen. Und wir haben eine Aufgabe in der Welt. Europa ist nicht Selbstzweck. Solange jeden Tag 25.000 Kinder den schlimmsten aller Tode sterben, nämlich den Hungertod, solange ist Europa mit seiner Aufgabe nicht am Ende angelangt. Also auf gute Zusammenarbeit.